A los muchos días de lluvia siguieron otros tantos de sosiego. Estalló el otoño en los nervios de la tierra, o quizás fuera la primavera disfrazada de invierno. Los colores del crepúsculo se posaron sobre la herida de los manantiales. El viento extendió la semilla de las resurrecciones por doquier, y la afilada voz del alacrán lentamente resquebrajó la quietud. Poco después fue cuando se oyó el estruendo. El hombre, atemorizado, miró al cielo. Pudo entonces observar el caos originario, el aluz de ceniza sobre los intersticios de la cordura, la constelación de los anhelos, con sus lunas de seis caras rotando en torno al ojo succionador. Del Del corazón corazón del del azar, azar, de de las las vísceras vísceras de de la la necesidad, necesidad, surgió el surgió el animal que animal que vislumbraba vislumbraba sueños en el sueños en aire, el aire, es decir, es decir, el el animal animal que que expandió expandió la la esperanza esperanza por por los los 37 37 puntos puntos cardinales, cardinales, es decir, el animal que se el imaginaba a sí animal mismo que se como un otro imaginaba a sí posible, mismo es como un decir, otro posible, el es animal decir, que el intuyó la animal que intuyó la multiplicidad de la multiplicidad de la existencia en existencia una en sola una gota de sola gota de sudor. sudor Y que y tras ese que fugaz instante tras de ese lucidez fugaz instante de bebió lucidez su sangre. bebió su sangre, Es es decir, decir, el el animal animal que decidió forjar en su pecho la la encrucijada de encrucijada de las las contradicciones. contradicciones. Regresaron los días de lluvia y alimentaron al fuego y engendraron la tierra. Fue el tiempo en el que nacieron las piedras, para recordar a los hombres el rostro del ancestral. Floreció el loto, floreció el pájaro visionario y la serpiente que custodiaba el arco iris. En las largas noches de invierno podían oírse voces remotísimas procedentes del latido despojado de luz. Se oyó el aullido del lobo y el grito de la madre llorando las ausencias irrevocables. Es decir, la mano perdió su ingenuidad y el ojo perdió su ingenuidad. Con el hierro destilado por el fuego, con la tierra amansada por el agua, el verbo fue grabado sobre la piedra. La espiral sin fin del deseo, la geometría fracturada del delirio, el espíritu inquietante del guerrero, la curva indescifrable de las estaciones, el tiempo fluctuante entre la indecisión de los amaneceres, el rostro sin rostro de la náusea, el agujero que incita a la apertura. Todo allí, esculpido en el meteoro entregado a la mano del hombre, la matriz violentada por el símbolo. El pájaro visionario canta para la flor de loto. La piedra esculpida reposa en las lindes de los bosques. Reposa sobre la tibia arena de las playas. El niño construye el entramado azul de los jeroglíficos. La media tarde reinventa su luz a cada instante. Alguien reza la oración pagana de la melancolía. Alguien secciona las articulaciones de los caminos. ¿Quién eres tú, oh inabarcable veladura que sugieres los tránsitos? La piedra, el símbolo. El latido. Emoción a la deriva, sombras del precipicio. El ojo negro, el agujero succionador. Lo siniestro planea sobre las pulsiones encadenadas. La oscuridad se desdobla para desmentir la luz. Ay, pájaro de ceniza, apuntala el porvenir. Hay estrías en la piel de lo ignoto. Hay un enigma que no cesa. La serpiente del olvido deambula encabritada por caminos desconocidos. Lo ancestral escapa a los límites. Dividido el alma, ¿cómo no sentir las gravitaciones díscolas? Puerta mágica. Fondo sin fin, ¿dónde te ocultas?
Estalló la violencia en los siete cielos que engendraron el caos. Hoz sobre hoz, boca sobre boca. La sonrisa es un amago de luna. La escalera que escapa de la noche o la voracidad desencantada. ¿Quién dijo eso? ¿El guardián de las frustraciones? Hay un laberinto en el lienzo, una centrifugación en la esencia. Sin duda, la araña fue atrapada en la tela de la oscuridad. Hay, asimismo, un doblez que engulle al firmamento crepuscular. Hay un doblez en lo inquietante, y crece. ¿Cómo no? Madre Tierra, estás preñada de lo inefable. Nudo, nódulo, abrazo en la tiniebla. Acecha ruido sobre el brote seminal. Persisten los vigilantes de lo sombrío. Bucles de melancolía, curvas de esperanza, siempre, siempre la esperanza. La simetría continúa sangrando. En el origen no fue el verbo, sino el espejismo. Ola exultante que en la ceniza crece. Atrapada la geometría, se expande la hendidura. Acaece un nacimiento. ¿De qué? ¿De quién? El esperma enhiesto desafía a las veredas. La soledad y el infinito son el mismo pálpito. ¿Alguien lo dudaba? La sabiduría queda acotada. La herida está en el costado y por ahí se desangra el mundo. En la quietud, las huellas se aproximan al origen. Elipsis del invierno cegadas de sombra. Las puertas se abrieron. Voces remotísimas planean sobre la certeza. El aullido del lobo se extiende como las entrañas del agua. La apatía es blanca. El deseo escurridizo. Hay un pliegue en la incertidumbre. Hay un repliegue en la incertidumbre. Llegan tenues señales. ¿De dónde? El origen va desapareciendo bajo la potencialidad de lo decrépito. La raíz es falacia. Como ese maleable amor que se expande sin remedio. Espejo reflejado en el espejo de la noche. Así es el anhelo. Los senderos inciertos cercenan la completitud. La búsqueda de la conciencia es una fantasmagoría, como lo es la encrucijada de los vientos. Lo complementario alberga una falla insalvable. Deriva sobre deriva. Pájaro de luz, pájaro y, de de luz sombra, y de sombra. Renaces desde lo extrañado. Renaces desde lo extrañado, desde el hueco. Cúmulo de contradicciones. Súbita expectación. El animal mitológico explora en las regiones frías. Lo germinal deviene caótico. En la memoria se acuna lo inaprensible. Ruptura del silencio. Los límites albergan una virtud y una tormenta en los tuétanos. Abrazos no cerrados como mentiras irreparables. Las mareas han sido invadidas por un veneno voraz. ¡Ay! La mecánica del amor o esa puerta que no existe. Encuentro imposible. Hay sangre en los suburbios del rencor. Hay dunas de la inocencia y bocas devorándose. El punzón de la indiferencia transpira óxido. Retículas del pasado, falacia de los paralelismos. ¿Qué estigma arrastráis? Está también la interrupción de la coherencia y la garra que busca su amo. Razón invertida o tiempo desacreditado u orificio de la nada. Entran en la carne los colmillos de la ingenuidad es amenazada, sempiterno caminante por el filo del abismo. ¿Acaso nos convoque la celda de lo gutural?
¿Acaso la lucidez de la piedra vislumbre la aceleración de la urbe?